Azul. Txebber-d tameddit n wass-agi n lḥedd 12 yulyu 2026 tkebbanit n Sonelgaz belli teḍra-d yiwet la coupure neɣ tegzem trisiti deg aṭas n tamiwin i d-iqerben ar dakini ar Tizi Wezzu, mbeɛd yiwet la panne i d-yeḍran di yiwen système i tesɛa di tama n Tizi Raced. Donc, txebber-d, tenna-d belli ixeddamen-is atna xeddmen lwaǧeb-nsen bac ad d-rren trisiti, u ad d-tuɣal ɣer tamiwin i tettuci la coupure-akini. Donc, tenna-d ayaki yeḍra-d ɣef 4 u 24 ddqayeq, u tettuci tiɣiwanin n Wadnun, Ayt Ɛisa Mimun, Buǧima, Tigzirt, Makuda, Mizrana akked Iflisen. Donc, ixeddamen n Sonelgaz xeddmen lmejhud-nsen bac ad d-rren trisiti, mbeɛd imi d-yeḍra la panne-akini di tama n Lwad Ɛisi, anda tettuci diɣenni la coupure-akini Tizi Raced akked Ayt Umalu. Donc, voilà, nenna-yas ad ken-id-nxebber ɣef la coupure-akini i d-yeḍran. Yeḥma lḥal aṭas, les équipements ḥemmun ula d widak-nni, u tiswiɛin, bien sûr, iḍerrun-d ce genre d'incident, mačči ɣur-neɣ kan, même timura n ddunit merra iḍerru-d wayakini. Donc, voilà, txebber-d Sonelgaz di la page officielle n lwilaya n Tizi Wezzu, anda i d-yeffeɣ lexbar-akini, i d-ssuffɣen lexbar-akini, u nnan-d xeddmen ayen zemren bac ad d-rren la coupure-akini. Tanemmirt-nwen, kul ma yella kra, ad wen-t-id-nwali, ad wen-t-id-nawi, ticki nwaɛa. Tanemmirt, ar tufat.